जों दिनै चिनियो आश्रामबारी केन्द्र साबिज आश्रामबारीनि हबजाक पश्चिम चाम्पासरा बिसिनि आन्दारनि 4 नं वार्ड चिनि दाकुब रन्जन नखंबा जों फायजाक बाय थांनाय समबार bo ini sajla Ronald osungsana yakari thangka sakhami mabai khana borokni oro srat dongnai angkai जों sinio samparam sayo जों tini tipramo thalingi sisa je chukti जों borokno subanan tini thaika angkai जों गोबां सुबाय मेया जों माइरं tei subanai tui to tau kaisia ko tui sokainai mairong kai tu buka omo bai bong ni kebang itu suba mumaya haipano kisisa suba soleng nai hini sing poito klayo angkai omo chini buba grani no kaisa dagi mung tongo sing je probo abo hai no korongo sing suba nani bagi dagi mung tongo angkai sing tinioro hai sokaijak sini Pramaka Party ni Asrambari Block ni Vice President tongo Subol Singh Deborma sini regional ni President bo district ni bo Tritip Deborma sini DWF ni President ini buku Zugina Deborma no khoboi sini Vice Chairman Manov Deborma sini blok ni Gonjon Deborma song subjonal Tulasikok ni Vice Chairman Osit Deborma khoboi singoro aidajak angkai obono जों अनुखung sini thijanai Ronald bini kola khaksama manthum ei bongni kana je srat dongnai abo kaham kengtung ni जों kaitoni thani जों surinai angkai omono जों jero kisisa subamani abo जों omo hunukmani tamhinani bororok omo haikai jotono kisa-misa suba laikangkai jotoni kisa-misa suba sumungya kai tomo video khaingo khayo kisisa subamani abo tamhinani lasimaicha haibo haipano omo haikai kisa khai kebo suba laikangkai abo baino borok khoroksani kisa-misa suba mungu on nahar mungu naharino जों sini diploma thani tei जों jefru pano jethani pano जों subalayo tei botong hin जों khnao aro thani subalai kai suno gai bongni Ronald ni bigirok tongoro tei bin cherai buri roksa tongo borok tongo borok belai khaino tabuk जों jalon klaijak borokno bahikai chinango subasuk khaiman abo जों नायनाय kaisa angkai borok khai o bisini ya ko takbo borok tokse ya posim tokse bisini borok no koinai borok Ronald nukungno bahaikai bisini taraf theke chubai man সরকারি ভাবে বংনি কোনো সুবিধা দা বং বাঙি তংনো जों নিশ্চয়ই সরকারি থাইব जों কবম নারনাই বং বাং হামবাই